Hei tid, så det atter her vi noen nødgjøn parste av Gjerstamål, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og selv Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamål. Og jeg ferdig enn for å spørre Paul hva hun ligger av hjertet i det. Vi hadde kallat fra 4 sørst sending, og vi kom til myen av i 3 kapitlet. Så kunne vi ikke teka og halda fram vi halva kapitlet nå, og så færre ut, langt ut, så lenge som vi nå nåa. Akkurat, ja. Ja, som tog vi da. Kristus kjøpte okken leis undan banne lovarinnar, ta i han var band fyrir okken, tog skriver banna hvor kvart han i hongur og trei. Fyrir av sikning Abrahams kunde jo i Kristi Jesus komma iver høytningarna. Så vidt vi trunne kunne få antan det lov av er. Brøver det tale menneskelige. Ongen gjer til onges stavfest arvasjell. Ons menneska, etla, legger nekka trætøy. Nå lyftene var given Abraham og avkom i hansara. Ikke stender avkom om, men avkomme. Og så sier han at vi og avkomme tøynon, og det Kristus. Ja. Avkomme tøynon, det Kristus. Det som jeg vil si dette, sattmal og framanundan stafester av gode, kan loven som kom 430 år søttene ikke se til gilt, så hun skulle just lyftet lunches. Så fast arveren vi lov, så fast han ikke langt vi lyfte, men Abraham gav god han vi lyfte. Hva skulle så loven til? Jo, hun var lagt av træt, for lovbrotten skulle komme for deg igjen. Inntil avkommet kom, som lyfte var givet. Og hon var given vi ånglån vi mittlemanns hånd. Men mittlemauer ikke for best øynpast, men god øyn. Da loven møte lyften gods, minne jeg så. Jeg var lovgiven som kunne gjørs livande, så kom rattvisen verlig av lov. Men skriften hever lagt alt inn under skint. For at det som lova var, skulle vi trygg for Kristus, Jesus Kristus, for at give tøymon som trygg var. Når åren tryggven kom, var vi helt en innestångt, og loven helt vakt i vrokken, inntil tryggven og koma skulle i åpenbereist. Såle sier loven vår tiktar i okkara til Kristus, ja, vi skulle være rattforskjørt vi trygg. Men nu tryggven kommet, vi ikke langt under tiktara. Tid jo atbadgås vi trunner av Kristus Jesus. Tid så mange som døpt til Kristus har lett dette kun ui Kristus. Men jeg sier så langt som arvingen baden. Angen måner av honom og træler til at han herre i vrøtlån. Nei, han under fortsatsmannen og hushaldaren, inntil tatt høy som feiren avsett. Sånn var røysene vidt at tøyene vidt var bøtt, træler under badnalardom i hømsins. Men da fytlingstøyarinnar kom, sendte god sånnsøyn, føttan av kvinno, føttan under lovene, for at han skulle kjeipe okken leis, som under lovene var, så vidt skulle få sånne ratten. Og jeg tog at vi rosiner hever god, sendt og gjørst okkara, anta sånne sønns, han som råpar Abba fægir. Du erst ta ikkje træler langkur, men sonor, erst du sonor, erst du òsni arvinge vi gode. Vi har alltid hatt det så utrolig av verkost. Ja. For arvinge vi gode. Ja, det faktisk vi større. Nei, det faktisk vi større. Jeg tog at tid og siner hever god sent og gjørst og okkara. Anta sånne sønns, han som råpar Abba fægir. Det det samme som stender i Rombraun og 5.
at kärlek går till uttalt till görs nockar i höll antan som givet nok det. Ja. Endertid. Ja. Og at her han tar seg om sikning av Abrahams og i 3 kapitlet, ja. Og ta vurset, jeg hadde vidt enda cirka her, at sikning av Abrahams til hele andre som given okkona. Og her teker han for så vidt at det ut til atter. Ja. Men det øyelig avhåverst at man tar seg her om lovene, og så om nøyene, etla, sånne ratten, tog at som at her ta i fytling tøyerne kom, sendte god sånn som født han av kvinne, født han underlovene, for at han skulle kjøpe teg leis som underlovene våre, så vi skulle få av sånne ratten. Jeg tror at det skiner har god sendt og gjørs til okkara, andre sånne svins, han som råper, Abba, feir. Ja. Og akkurat det her, at det har sagt tverfna, da man var yngre, så skilt man ikke at det her Abba. Men ta viser at det det som sværer til pappe eller babba til okkon. Ta vi sier pappe eller babba, det det som vi brukte det, det var favor i det som sier feir vi pappasøn. Ja, det viskar det sin fremme. Ja. Men i för god är det när helt annat. Ja. Alltså det ber en artikelnösar färger. Ja. Är så. Så han har bäget artiklarliga och till innerliga. Och till innerliga, ja. Så han det. Ja. Du då inte trälle långor, men soner. Och du soner, du eisne arvinge, vi god. Ja. Alltså att det är så störst att han för inte vojar vi oss när till han säger till att tojen att det inte kände god träll av tid under god någon som av natur och anken god där är och nu till talar goda känna det som möjliger känt god. Hvordan kunne tid nå fære atter til en vøyk og fataka badnalar då, som du tid atra nudjon atla træl under, og tid halta deir, manar, tøyer og rette fyrir at det skal være til åndsjes, jeg har møtt med vi tikk. Vere som tog jo som tid, bror. Det blir tyckon till det var onkan årat just mer. Men tid vita att det var likamlig vojklöjtje som gör det att det första för kom jag kunde att det kan evangeliet. Och det har vi hållit det mojnom som var tyckon till frösting. Vanvirt och skutja av tid med inte fyra. Nøy till tog och möte med som önklig gods. Ja, som Kristi Jesus, som til prøys av til kon lukkelig ta. Tøy djevet til kon ta vittnesbord, at heita være til kon vøvlet, så rivet et egen i ur til kon, og gav og mer til. Altså, ølja grøyband. Ja. Ta våren fortjente tikkara, via säga till kon sannlöjka. Alltså det är bara så. Jag var ute i Mojna Löjve, jag har från Batnia, och så hävdar vi det så öjliga klarsfirmar det här. För att man är, ja. Och till det öjnaste som ger att det är klarsfirmar där hvor Kristus är, han är ute där. Och ända detta som han säger att vi är arvingar gods, alltså. Vi är samarvingar Kristus. Jag ska det så täcka och bruka lika mot till allt annat än det. Till allt du vere så närliggande som är att huxa handa något. Och så det är så, särskilt nu är det blivit kontläsjarne. Vi är färdig i brövende, och brövende är det ju sattmalen tja Herranon, som han åpenberar ju Saul ur Tarsos, eller Paulus.
Og brøven I øtlen, bæg av Paulus og øtlen hinnom som skriver, omhendan underfulla saksmalan, mittlen okkom, og okkara herre og frelsare. Ja. Det som Galaterbrevet så helt enastandant jo, det at lysa månen og I middelen til gamla, deia, lovarsystemet, som unga livskraft kunde föra till okkon, bära krevja, och det hej såna tog. Det skulle vara så. Ja. Men bara in till Kristus komma. Och så kommer det nutja löve vi hela I andan, som det verkliga löve. Allt hit bara peka I fram emot det som skulle komma. Och månen blev så eisen till att nu nämnde du det så öliga gott här vi att säga att jag tror vi suttja och så stor Kristus och hur stor han I okkon. Ja, men så inskjas vid att taknast honom så. Men här spyr han till om till att vilja för under den lower chaldomen. Och han säger visst att det tid för en halta det och månader och är alltså och en sån mån till att de räknar sig att bli frälst vid toja. Och det har ju ångan tutning. Nej. Alltså det är inte att motorist nu utan ju det skailet. Nettopp. Och han säger att att ha varit en fortsättningstäckare av jag säger att det kan sannolikan. Så nämner han det här tar, han säger sig för det man tar dröjen efter det kommer vi ut nu som inte av gavum. Det tar vilja att få skilt det kom fra för att det skulle vara utne för tajmon. Alltså det vill säga att det är vittlöjare. Men gott att vara oginförstådd som gott alltid. Ikke best så tjatikon. Och så säger han detta verset. Att vi har alltid yngsmar åtta till bøtt mojne som en hos attor föje vid kvölon en till Kristus vår könskritik. Jag har alltid haft det så otroliga verkosvärst. Jag minns det helt fra men ungdom i detta vers. Ikke tog jeg til lese når jeg tar, men tog jeg hørte det være tale om. Jeg tar en eldre som får en så utrolig gode omtale vi endene som braun. At vi skulle sette det høyt I fire verkstare. Ja. Det som hent her til at først kommer Paulus til der, og han lyser kvui, at det var likamlig veikleik til honom som førte han her til Teira, til at hei. Og han kommer vi som valgsikna av bådskapen, som för anda och kraft och Guds kärlek till dig. Så fer Paulus vidare och så kommer jag så här lovlärare. Nej. Det hade här som Paulus snackar om hade inte nocka. Hade här kunde inte lyda. Hade kunde inte bidja. Och det ekviliga fäskutrunne. Ja. Så det för ivasta och för lusta efter det. Det tar sig länglärarna, lovlärarna lika allvarligt som Paulus. Och som han säger här, bara minne som nu att det får över kvöllen, inte Kristus var en könskritik. Och så säger han, jag vill det yngst, jag var tjatik och nu, och kunde tala vid röd. Så jag är råläser till vi vidjant. Ja. Men det är utroligt han är sån och andaliga. Helt. Han miste det omgat vi. Nej. Det är så, rimmar fast. Høysten tar han at han tålser I 17 krimpra vi etlo her om at det rett og fire at han så armeren dara I Evo så skulle hoksande tykkere spittlast og ventas fra at vi øynfalt at tjuskap mot Kristus. Ja, akkurat, ja. Akkurat det her, øynfalt. Det akkurat her, og det her en strøy som har vært helt fra byrjan av. Ja. Og tilfell ikke enda for en tøyende færen. Og tøy det så sikne av vi hava hese her brøvene. Ja. Som kunne virkelig kunne vise oss hva det til retta. Og han sier mer tid som vers 21, 4 kapittel, sier mer tid som vilja være under lovene. Høyre tid ikke lovene.
skriver jo Abraham 82 skiner, en vid trälkvinnene, og en vid en fralsekvinne. Sånne trälkvinnene føtter etter halten noen, sånne av fralsekvinnene her etter et lyfte noen. Ja. Hette vi jo myntarliga märsking. For dessa kvinnor sottmalene bæger, andre sottmalen av sina i fjallet, som føyer bøtten til traltdom, til Hagar. Hagar sina i fjall i Arabia, og sværer til Jerusalem, og nu tog i traltdom over bøtten hos innom. Men i Jerusalem, og i åman for det frukt, og det mauer tikkara. Altså, jeg bare prøver å beundre at det her, jeg får djupas uttøy som en sorg vereløyde bægen, så sier han negativt og positivt. Ja. Etter så ikke hvordan alt vil knytt sammen. Altså, hendingene i gamle testamentet ikke tilvilt. Nei, det det ikke. Og Gud kommer til Abraham og gjør noen lyfte. Men Abraham, han nok tålen, men han en kone som åtålen. Ja. Og tog sier han til at her... Ja, nett. Sånne trælkvinner føtter etter holdt noen. Og sånne innan frelse kvinner har måttet lyfte noen. Og Gud ville boja inntil alle de vanlige menneskenslige muligheter for å få bøten vår. Det var i steg, altså. Alt var i steg. Det var blitt for gammel, begge tvei, ja. Særlig Sara. Ja. Så Sara, hun mestet til henne og tog en gang rundt han, og i panikk, så fer hun og sier vi Abraham, ikke takk du trell konna som altså, det var en øyelig panikk konna, han gjør det. Og så skal du få mer av baden og gjøre henne. Ja, akkurat. Og jeg vet ikke, altså, ja. Abraham, han akta konna, og så det sonen Ishmael kommer på stor. Og det om han, at han sier, han føtter etter holden hon. Altså, det menneskelig mulighet. Ja. Men så ganger tøyen. Og det begge tvei out of date. Det tøyen. Ja. Tøyen færren, da. Ja. Og ta kommer god atter ved lyften hon. Om hesa tøyen om 8 år. Skal det ha. Skal Sara hava en sånn. Og hon fra Flenna. Ja. Og hon var ikke hos tilstand til Serie. Ja, det var det. Og men talladren var vantrik. Og god spyr han av beint fram. Ja. Hvor i leie to, eller hvor i flenne to. Ja. Jeg flente ikke, hun ble klokk, tror jeg at hun oppdaget til han. Ja. Og det gikk som Herren sier. God har gjort et under vi Gosser, Sara og Abraham eisende kanskje. Så at hun fær en son vi Abraham. Ja. Og han lyftesonen. Han kommet til lengt at han har menneskenslige muligheter. Ja. Og her, og det akkurat det som så hender eisende vi lovene, og så tar Kristus kommer. Ja. Loven, hon appellerer bare til holdet tjåk. Hon kan ikke anna. Nei. Hon appellerer bare til holdet, og tog veker hon opp listene, som man sier i Rombrand kapitel 6. Altså, en bøye kom, sier Paulus, at du måtte ikke gjerne, ja, men så kjente han ikke gjerne. Men ta i loven og bøye kom, ta vakna ikke bare Paulus, men etla, menneska, men gjerne og i menneskene vakna i vi loven, ja. Så det fullkomna loven, hun gjør det okkur for 3, til vi var ofullkommen. Ja. Men så kommer Kristus, så kommer Jesus. Og her brøts det alt. Det vel skiljende at strøy i midtelen, at anten gjernast, når jeg falte gjernast med anten, og anten med holden, vi spør standard forstørende velt, så vi skulle ikke gjøre som vi vilja. Ja. Så det en altså jeg snart lærte om at vi skulle ikke gjøre som vi vilja, at det pojkar så til holden. Akkurat, ja. Ja, og det bare anten som kan flest åkken på skjort, men vi det Ja. Så han jo Kristus og i åkken, va? En opprestende.
Det är akkurat det. Alltså här är jag har den kommer in på det här i 5:e kapitlet. Men tar vi sucha Abraham, tar god tala vi han atter och Ismael är och han är vuxen att vara en öjliga tvörlige soner, alltså på tvärs på alla matar. Och Abraham, han ser ut att soffa under tog att han kanske hever råkna vi att detta ska vara soner som god till lova. Men så säger han vi Herren ta hej bäst Ismael liva att vilja ta in. Alltså han lunchade till det samma som där vi säger hej mot äkta hållt bära vilja liva efter Guds vilja. Så är allt väl glattare, ja. Det är så glattare, ja. Men det är inte han vet gånger. Nej. Och det är onka det gånger han vet, va? Nej. Stats. Nej, så gott. Det är inte han som ska arva. Men det ska vara lyftesonen som. Det var alltid en del att köra det fra sig. Ja. Abraham. Ja. Det är helt säkert alltså. Ta så Isak var kommen så för Ismael ligger han efter Isak. Ja. Han äldre som svärar till den naturliga människa. Ja. Hållter tjåkon. Ja. Ligger på inre alla tojna. Ja, på inre, ja. Ta nutja löve, ja. Nej, stopp, ja. Lyfte sonen som bor i jåkona. Och det är klart på det här. Alltså det är klart. Ja. Och Sara, hon är så jävla trött av ner. Så hon vill ha Abraham att räcka dig ut då. Ja. Och han färsar vita att du kan göra som konan säger. Fraran, ja. Ja. Så han räcker dig ut och det är tung i hjärtat. Ja, det är hans rätt kött. Oj, det är tung i hjärtat. Ja. Men han säger så eiste att han eiste ska få lyfte, ja. Men inte till lyfte. Ja, inte det. Inte till. Nej. Det är det verkligt här till inte vatten här och till pura hjälpas det. Att Herren snackar vi Hagar. Ja. Och ber han om att hitcha. Så ser han att det är vatten. Ja. Så det är otroligt vad god omsorgsfullt. Ja. Ja. Men tyvärr jag ringt kände att då var skilt här att hon skulle bli rigen ut att han alltid. Ja. Han säger här han säger, om du kan ta ut det här, han säger till Hagar, alltså kvinnan Hagar svärar till Sinai-fjället i Arabia och svärar till Jerusalem och i Nuer, alltså det fysiska Jerusalem. Så det är i tralldom vid Bötnesund. Det säger att det är inte vänt vi, ja? Nej. Men, säger han, Jerusalem och i Omafrier, det är frukt, och det är morockare. Ja. Det är åpenbärast. Ja. Ta vera dig. Ja, onkel har sagt det att gode färrockare. Ja. Najen är morockare. Alltså Jerusalem, Omafrier, det är svärt till najen. Ja. Najen är näka helt underfullt. Ja. Det är så fullkomliga motsatt lovna. Ja, och vi det var ätgång till najen. Ja. Alltså det är så obegripligt alltså. Och det som loven inte kunde, det viskar najen. Ja. Och Jakob. Ja, akkurat. Det är bara så störst. Men man märker det så att säga kvar nöjnas att det är att det är mötetøy som är av naturen. Ja. Alltså det gamla naturen. Ja, det är alla himlen säger ganska att ta gamla ta tåler inte ta nutja och vill inte göra det fri, ja. Lätt. Ja. Men det är öjla gott att få oss tingene att vita. Ja. Och vi hjälper hela andans att få det upplysta. Ja, akkurat. Han säger så nekve han säger här i 4 kapitlet att och till bröver är det böten livssyns och en så i saker. Men en så tärferna han och i fötter var efter alten och la efter hon och i fötter är efter antan. Så nu vi ta kvärs i skriften räcka ut trälkvinnorna. Allt det här uppfattar det. Och sån henne då.
Son og trellkvinna skal assich arva samma vid sin ena fralsekvinna. Og så sier han, så det vit brøver ikke bare trellkvinnorna, men innar fralsekvinna. Ja. Gjør nystavna. Ja. Endan av 4. kapittel. Ja. Det ikke. Og vi kommer omkant til at være anna enn bøten hinnar fralsekvinna. Akkurat, ja. Og så sier han i 5. kapitlet at til fralse og Kristus kjørt og kom frujar, standet du faster, og lette du kun ikke at du lette under traldems åk. Paulus sier til kun at lette du kun omkjøre, gagnar Kristus til kun ånds. At du vittne for hver mann er jo i lett seg omkjøre, at han bonden og halte alle lovene. Tid skilte fra Kristus tid og i vilja være rassvikjørter av lov, tid fallner ur nøyen. Tog vi tryggvanta vid i andan og til som rattvisen djever okkom vevn om. Og Kristus hever til jo antja tøya, og mener omskåren et lovomskåren, alt vær av trygg som virkar i kærløyga. Altså, jeg må si at jeg leser her, nu var den, altså, 24 dagen, og det utroligt at lette med deg. Og i Kristus Jesus hever til jo ikke at tøya om øyner omskåren eller omskåring. Alt vær av trygg som virkar kærløyga. Tryggven visken, bare visken og i kærløyga. Ja. Og den ikke visken åtta. Nei, vi sitter langt ut her at tryggven faktisk personifiseret. Ja. Det en personer. Ja. Hon en personer og jag. Ja. Ja. Men det akkurat her at altså det kommer snakkast der fram, altså eller tøyl til Paulus. Altså hva to varst til ikke tøya. Men her sier han faktisk det at det øyla nekva tøya, at du ikke vender atter til det gamla lovarsystemet, ja. Du så slipper du Kristus, ja. Ja. Og det alvarsamt. Ja. Men det så fester og avvitande del av det, og han hever et hjerteleie for dem. Nettopp, ja. Han tog også et lite herren han som styrer at linsnera, at han sier her at til tvåra gavar loj, hvor for at det kan akta sannløyga. Hentan ivetaling kommer ikke fra hånden i kattleitik. Og sinter av surtodje, surkar alt dodje. Jeg har hatt alit av tikkun i herran, at dit onka æra hoksan vil jeg heva. Altså, det vi hoksan og onka æra hoksan vil jeg heva. Ofta man høyrer omkring si at det skal du ikke bestemma, for hoksan er heva. Og først hvis man snakkar vidt deg, så får det akkurat som tvang, men det er ikke tvang. Onka og hoksan heva, sier han. Etla onka og hoksan vilje heva. Men han og vittletikon skal bera domsvinn, hvor han så Altså han fyr fra Jesus, som lukka som finnes borster av løy, til å si at han som gjørst da, han vittlet skal bera domsvinn, hvor han så Ja. Men jeg prøver prætje omkjæring, hvor ikke ta en etter mer, så jo krosseren ikke avstått langt. Jeg vil ikke at jeg skulle skåre seg sånter. Skåre seg selv sånter, tar du vittler jeg til. Det kattlet til frase, brøver. Nå ikke best ikke frase, jeg har holdt noen til høve. Nå tjener jo i kærløyka for øren. Og øynest alt gong ta løy på seg utsalte om noen at tjene og i kærløyka for øren. At det så ikke størst i godsfaltje, og ometalig glad for det.
Herren gammal ljusivret till her. Ta jag begynte att vitsa människor. Ikke snakka vid dig som om de ikke var frelst, men snakka vid dig som de var frelst. Og personliga rikka deg og metliga vel. Du erst her, ja, hvor skulle de ikke halda til en sikvante? Så kommer det fram med människor. Ja, men jeg tår bare ikke si det. Og jeg minnes en mann, han la i sjukhusen i Klaksvik. Han var ikke ur Klaksvik, men han var nærere bygd og var oppvaksen, og var gift til en atter en triobygden etla. Så sier han ved meg, Paul, det frelster? Ja, nu blir så klokker, ja? Ja. Sier han ved meg, bøyne med nattene. Klokker, hvor skal jeg bli klokker? Det var ikke en pappa som løtte jeg mot. Så får han fortelle meg det. Jeg kjente vel pappan og mamman da. Jeg lytte samkommet her. Øyelig trygg. Og i at han har tjejetrust, da tunnelen kom til det her. Altså, at det var, at de kom da her. Vi folk først øyneste høskvalt vi. Jeg korte bilen, og anker andre kom også med sønne bilen. Og før några stiger, sier gamle som kom av møte. Det var gjerne bare gamle folk. Kom ordentlig til enden av løyven. Nei, du vet hvordan det ble med opp. Og så sier vi igjen, og igjen, hvordan vi tar til noen skal fære igjen. Jeg kan du ikke tale inn i kyrkjen. Jeg er ferdig ur kyrkjen i her av stedet. Kan du ikke også tale? Jeg sier, det kan det godt, men så må jeg sitte for at det var spørstundet. Det var ikke lengt at han altså døde han. Og vi fikk høve til at det var et år til. Jeg har haft nok så ofte høve til at det var et år i kyrkjen rundt om. Ja. Det var underfullt. Altså, jeg kunne bedre enda ned vittnesborden fram til, som skilte så, har jeg nok ikke kjent det som han var. Akkurat. Kjenner du? Han helt at jeg får bli øyla klokker. Ja. Ja. Alltså hade jag ordentligt här att känna vi till ångan att hålla någon. Ja, ja. Hej du kom här och kände att hålla någon som vi tog värre. Och snackar vi igen som om man har hållit det. Ja, ja. Så hade det kom på sjuk. Nej, slett inte. Nej. Slett inte. Ja. Otroliga fitt föräldrar. Alltså jag var så gripen av det när jag var flera föräldrar alltså. Tja, tog atterlinen som var åren i. Det heter ordentlig ble gammel. Og boet sammen, og ankra var anker. Anker var, anker med over, og så framveis. Men det var godt for et hei, at det var en samkommet her av stedet. Det var minst ometelig godt. Ja, det akkurat det. Hva var det du leste til, Janne? Ja, det her. Han sier, det jo kallet etter Frassebrøv 13, og så sier han at vi skulle tjene for Norden Kærleika. Tog alt loven oppfylt i øynene og året. Og i hver igjen? Og Jesus, du skal elske næsta tøyn som til sjølva. Det ingen chans å elske næsta tøyn som til sjølva og i holdt. Nei. Det ikke chans. Det bare i andan. Og ta i til så fer og i andan av vitsas loik. Til kjendes det ikke. Og til det skjer ut i Facebook. Ta i legge ut av Facebook. Skrive til det som det tryggvande. Og ekko kommer atter. Det var ikke ekko var atter. Akkurat, ja. Ja. Så det kan bare oppleves personlig, skjønner du? Det Herren som ferdig så, og til han som vil hava et ekko fra Tøymon. Og jeg legger også mest til at jeg vet ikke en ekko av Kjøksen og Klaksvik.
at det var øyelig negg som var tryggvande. Men særlig en av kåne som sier, sier vi henne, takk henne for pratet, og så sier vi henne, Herren, Jesus tjater. Ja, det er håp, jeg sier. For jeg for seg i håp da. Men så øyne for, så sier vi henne, hvor blir det en via, sier i håpet da? Og det var han. Jeg sier, trygg hva det er Jesus, så er det en pura trygg. Så vet jeg det ikke. Og det var så øyelig interessant, vi tog kvinnerne. Hon var den 17. konan og i løyden og kjønne vannet, og den 4 hei 8 bøtten, og den 17. fikk øysten bøtten. Hette var den 17. Og jeg kjente jo en mann som var granne til meg, som var sånne henne. Og så minnes jeg at det er hun så døye, bønt åren, jeg vet ikke han har søkt før. Så sier nå ferdig, og Herren vet om vi søker stater. Så Jesus er tjater. Og hun skal være ferdig, jeg sier, til sier hun. Hun sier Kom slunker. så stekker jeg henne opp smultet. Nei, jeg vet det sin. Det var så stålsam jeg fikk fra tykven. Hun var ettelig om. Så platt jeg ofte sånne når han frattet det at jeg vet henne, og gav å fortelle meg vitsbord til mamma. Og det var mamma henne og en liten bygd i Fargen som ber henne for å møte. Da kom jeg hele halvt av møte. Hun ber henne for å møte. Og kjære som da skjøtte han. Det var også en lampe og en som orket ikke være gift i Klaksvik som sier det samme. Men henne sier at de får møte, og tar skjøttet av vi trykker Jesus, vi tror jeg Jesus, og det var så ondfullt, sier han. Og i begynnelsen, men det ble så åndsligt, sier han. At det ikke kom, jeg kunne ikke komme nekka. Her var ikke kyrkja og toårs. Så det var så, det ble bare så la jeg sier at jeg ble kona til at vi mannen, og vi tatt veldig godt sammen. Altså, at det her, hvordan føringer og uttåra løyve sammen vi Herren som trykker Jesus. Det er så åndfullt å slippe at leie deg til disse tryktene som det er i at være hans herre. Du tar det at det begynner at sprøyes, ja. Og gjerne, det som jeg har mest til er at særlig kvinner, hvis det er tryggvande, og det er ikke har lykket som til intima forhold til Herren, så ble det nok så striksar ved bøttene, ja. At bøttene skulle akta og lykket som. Det må komme vel undan, ja. Og tog til manglar røkten, altså, avdømmen, altså. Stått litt å slippe fra meg at ta seg vidt deg, og så oppdaget jo at jeg frelst, og så først vet jeg liv i dømmen, altså. Fikk og sorg og sant, ja. Det er øyelig sant. Ja. Holdt deg noe sant, han? Ja. Det er. Ja. Det er helt sikkert. Du skal elske nesten til som sjåvan. Det er loven, til at loven oppfyllt i en år i Jesus, til at du leser. Så kommer vi til avværinger, men byt og etter det hver annen, så ikke ta til at det ikke vil etter opp hver av oss. Akkurat. Det er dette kan enda vi, ja. At det er det. Ja. Færre vi ut til. Ja. Det blir ikke godt. Nei. Men så heter her året, livet og andanen. Ja. Så fullfører det ikke gjerne holsens. Akkurat. Ja. Det er stått det. Jo, og det er som du så siterer her, til holde, gjerne måte andanen, og anden måte holde noen,
Hese standa kvart ørene måte, for at de skulle ikke gjøre det som tid vilja. Akkurat. Og det vil si at det, Ja. at her har vi et andan ui okkom. Ja. Så let han ikke okkom sleppa bare av sted vi tog. Nei. Altså, det stender, andre stender eisne måter, for at vi ikke bare skal gjøre som vi vilja. Akkurat, ja. Og da jeg sitter av andan, så er det ikke under loven. Nei, akkurat. Og så var det også opp vers kaldsins, hvordan ljøt det er, Ja, fra vers 19. Og så fer han inn i antans avvokst. Og han kallar hit at verskoldsens. ja, Og han sier om avvokst antans til kærløgje, glede, frigjør, lengvå, mildløgje, gaska, trofeste, spekføre, frahalt, møte sluken loven ikke. Og de som høyrer Kristi Jesu til av krossfest halte, vi listen og gjerne des. Ta vi liv i andan, så leter vi sin abbråka over i andan. Det er ikke tro etter tømmer i og så vidt etter hver annan, og ovender hver annan. At det er møveløykar og løyven og som kan gjøres levereløykar hvis vi ikke leta avvokst andans sleppa at virke. Han nevner han da, nå leste ikke han, og Tapias uttalte ikke, folk kunne lese det selv her i 5. kapittel Galaterbraven, at listen her Iver Verk Holsens, han er øyeliger. Ja, og det er øyeliger. Men så har den her liste som du leser om avvokst andans, ja. at det er fantastiske tingene her. Ja. Det som man så kan si om det er, de kunne ikke hava vi hvordan andre gjør. Nei, slett. Altså, du kanst ikke koppla næga bort ur ena listan saman vi i hinlistan. Det er bare helt einfall ikke til. Så blir det alltid sånn at det er enten eller. Enten er vi et holdt noen og gjennom støve, Ja. eller er vi jo etter andan. Right. Og til her og sieren skal vinnast. Ja. Og han er ikke utanfor okkon, Nei. og han er ikke okkon overkommende, til er vi sjølve, for affær, Ja. som avgjera hva velger vi verskholsens, eller velger vi avvokst andans, kærlega, glede, fri og så videre. Ja, ja. Og det er ikke ta i alt ganger vi at det er på spil, men ta er utroblega komme, og ta fyrir på tvers, kanskje i mittel mennesker. Ja. Hvor er reaksjonen? Lagt å si, ja. Ja. Men det eneste bjergingen det er avvokst andans. Ja. Av livet etter andan. Men det så i satta kapitlet, vers 6, nei, vers 8, da kommer han inn med noen som er veldig praktisk alt. Prøver om noe onker skulle være tidsen av foten, av onkrar sint. Så hjelper han til rett for sitt antall liv, vi spek for santa, og så til tøyn kjols, at ikke øysene to vil frøst av. Altså at det passar. Ja. Tar man fer til å vite en sånn slukan, så måste du ansa øyne vel etter ångan tøyner at jeg høtta et la. Ikke vi tøy sinna lærne som er i holden, Nei. men alla tøyene til ber for annars birar og oppfettelig såles lovkristar. Det sier han i samband vi har det her. At du får bera birena til Jesun, tåsa vi han, etla hana, såle som tarvar, i kærløyka, omsorga. Det er ometalligt hva vi til smeltar, kan smelta hjertet altså, og få det at suttja verløyka, no? Ja, ja. Og så fortsetter han det i Roman etter og sier at tog om anker helt ikke være nekka, og til å ønske, så tar han seg selv. Nå er øyne kvar røyne sitt egna versk. Da skal han hava røs sitt best etter tog som han selv er, og ikke etter tog som en annan er.
tog øyn og kvar skal bära sin egna byrå. Alltså det är för mer är för mer och en slags en slags regelverk som vi läser som säger att vi står sålös och inför att bära byranar och uppfylla lov Kristusar och så för det här som man helt sig vara borstora tog han tar sig själva. Alltså är snart vi att ge vet för tog som inte är gott. Och så säger han, oj nog kvar röjne så ett egna verk. Ta skall han ha varit så ett bäst att tog som man själv är, inte som man annan är. Oj nog kvar skall bära så ina egna bil. Det kan låta nästan som det är inte motsägande. Ja, det är, men det och vers 5. Bära för annars bilar och för så ett lag Kristusar och tog en kvar ska bära sin egna byrå. Jag får en för näck från Arnsjön. Jag hittar ju studiebibeln om att här. Och här är två forskjellige år i upprunamalen. Det förra här bära kvar annars bilar och uppfyllelse så att lag Kristusar det här ständer baros, alltså 4 bilar. Ja. Och medan hittar en kvar ska bära sin egna byrå. Här ständer år portion. Ja. Alltså past. Så en past. Du en kvar ska bära sin egna past. Ja, men man gör det för att få in för att bära. Ja, alltså han som så bär sin egna past och häver andans utskott till att hjälpa hin och vi tar med bilen och ut hava. Ja, akkurat. Det är det. Ja. Och man märker gott ta det för på plats. Det är anten som färder på plats. En ojön människa. Ja. Och han som upplärde verur och i åren till i åren man gör det. Skal geva honom och upplära han pastvis här och i ödlom gåen. Alltså här är efter en pastor. Ja. Och så ger han där past vid tog som tog över upplärst han. Att det är öjligen sant. Och att det är luckligt antal löjve här va. Men så säger han här känt ören jag vittest inte. God lät sig inte spotta. Det som människa såar skall då i snästa. Han som såar i hållet så någon skall ha hållet en hästa ojeng. Men han som såar i andan skall ha andan hästa av ett loj. Och lät jag kun tog inte tröttast det av. Att Jeris gav att vi vet skulle häst i sånne tog så sa som vi inte gör på att hjälpas lyck. Att hjälpa dem. Att älska dig. Och inte vara nöjd för man vet att nu har det gott. Det är så limest. Ja. Jag tycker faktiskt att han teker han visar att det till att jag så på listan här som tagit fram i kapitlet framan undan om verk Karlsens och om avväxt antans tog verkligen tan att ta vid reagera och utadvänd på tammatan och i hållten så vi något negativt ute. Och här som tar så för rötter och i time som vi avskaje. Ja. Alltså det är ett ölhäst det blir bort ut. Ja. Det blir reellt häst. Ja. Men här vägen att så har vi ut från hästen andans avväxten. Ja. Och ta avskar. Ja. Det är ett en standard häst. Ja. Det är det. Ja. Så det är så vi alltså vi huxar inte om det ganska till dagligt. Men då nu huxar jag inte om det som tala och så. Nu huxar jag allt som tar vi jag vanliga dagliga gerans liv, ja. Hur är reaktionen till oss? Ja. Tar vi reagera ut från här halslistan. Ja, men det avskar människor och det kanske få bei ilt av dig. Och kanske eisne själva för att reagera på samma måte. Hinvägen tar ju vid avviska vid det goa, simpelthen bara via vera och i antanon. Ja. Du ta smittar av, ta lätt sig skräckva. Nej. Det är det som Jesus menas via stäver ständer fjällstitcha. Ja,
Nu narskas vi till när ändan och ner som är så öliga veckor. Till han säger här att som människor som jag hittar vi kostar stävn jag skriva till tyckare. Vi må ni ägna hånd. Och onkel sagt att han river egen ut som tar det här. Han har ju ringt ägret att det var sjuk i egen som gjorde det att han var lyckas som att han var inte så mosslig eller vad man kan säga. Och så säger han här, inte vi kostar och stävn skriver tog jag egen, han är vanliga sjön alltså. Så det var inte som det passar. Det kunde säga så att man sätter aspekten samman. För han säger att som människor som vill jag så väl ut i hållt någon. Tar det till och i tvinka tickorna läsa det kan omköra. Bäst för inte att vara sökt det att för kross Kristus här. Det är nog så här stadigt och inne. Alltså det är väl sökt det att och så. Vi känner kanske inte så väl till det. Till tandkulturen ett slags man ska säga. Att det är väldigt stolt att vara en tryggvand. Och så ser han att som människor som vill jag söka väl ut och i halten någon tar det till och i tvinka tickorna läta att det kan omköra. Bäst för inte att vara sagt det att vi kross Kristus här. Det är ju ofta ett event till och också är det att man omgår till vara mun. Nej, men det är något som du känner att det här. Det här, alltså, håll i huvudet till vissa, det vill tvinka, det vill nöja sina egna lösner in över andra. Och det ger inte plats till frälse på någon som helst måte. Men vi släpper att roa över kvad i andra huxa. Och skulle göra. Så säger han att så människor som vill jag söka väl ut i halten någon. Här är det till och tvinga tickon. Att låta det omköra. Bäst för inte att sagt att för kross Kristus här. Och så lägger han det här att det här omskåren är det. Halt inte lovna själver helter. Men här vill jag ha tickon att låta det omköra. För att här kunde rosa sig av halte tickare. Ja. Ikke så next stor sjank man kommer i blivna. Men jag säger han, längt vi till från mer är rosa mer, utan av krosse Herre och Jesus Krist. Vi kvar ju en höjmen är krossfäste mer och är höjmen. Till kvart av omskåren, ett av omskåren, är näka, så kommer han till att det är underfotla. Allt var om att vara några skapningar. Och så många som heser äkta fyllt sig. I tajmen över frior och miskon och i Roshel gods. Här efter gör jag inte mer ofritt och jag ber mest till Jesus är lika med. Så ändrar han vid att säga nej, Herre och Jesus Kristus, ver vi anta tickare rövor. Amen. Han tror inte några kallat bra. Ja, han säger tvärför när det här att allt var om, eller att allt var om. Ja. Han säger i 5:e kapitlet, här läser vi det eisne, allt var om att här var trygg, som virkar vi kärleika, og her sier han, allt var om att vara nutja skapningar. Det kanske jag vet. Detta nutja löva. Det är ju det bästa som finns. Ja. Det är skapningen och kärleken och skapningen. Ja. God och Jakob, va? Och alltså han teker överlägga samman om allt. Han tar som den nutja skapningen. Så tar pekar han eisne till lyftesonen Isaka. Som att det pekar till lyftesonen Kristus. Ja. Det lyftesonen, han kommer fram, inte bara här till Abraham, men han kommer eisne till David. Ja. David fick lyfte om att sonen hans skulle sitta och i haset hans och i alla över. Och så kommer Salomon. Ja.
Og han sitter bara 40 år, det som i årene som David har sitter, altså han sitter bara 40 år, eller bare, det kanskje nok så lengt tog, men det er ikke av det. Og tog visste falske av Jesus er døven. Ja. At de røpte vi synes ikke det er blinde menner her, Ja. til Davids soner, miskunna mer. Akkurat. Tog at det var lyftesoneren her atter, Nei. det her finnes egen i oppfyre, det som var blinter, det finnes egen i oppfyre, dette måtte være lyftesoneren, Ja. men det lovkønne, farsierne, der skriftlærte, nei, det som åtte er kjent ut fra skriften, det var blinter. Det så ikke lyftesonen, eller Davidsson og Jesus. Ja. Han den samme i det. Det er bedre. Ja. Det er virkelig hva siktnerd. Paul, kan du be en av bønn sammen, Jakob? Herre, vi takker deg for at vi som og vi tog ikke steg kan sitte her og har det lett av oss nå. Være til som taler. Det er alt det som vi kommer fram til, det er det som vi tar lyse og det som vi har haft også å si om og ikke noe rundt om. At det her alt kan smelte sammen og gjøre noe rundt som vi fra det her. Og det som ikke er fra det her, Herre, så det vil jeg vi tar øsne. Øsne be at jo om at vi skulle bona så i det her, Herre Jesus. At det kan etnast her å få åkna være. Og i steg Kristus Herre. Så vi vet sender på i steg Kristus her, som det var god i amen til vi og. Og vi ber i steg Kristus her, vi satt vi god. Hette alt i tøyne året, og så hette tøyne vilje. Og takk for jeg vet, åttene ivast, kunne tryggva tøy, så det kan være en verløyge liv i okra. Og sikna Daniel og sikna Anja som sitter her, og sikna deg som vil virka vi og vi er som verste. Både hennara som tek seg av ljøvene, som Daniel pleier å si. Vi tletja det ødelig til noen hånd som færa lusta. Og så tja vi be og østen for okkara. Tjona fjellavån, tletja det inn til hjärsta okkara bøtnon og badnabøtnon. Og Herre til så nekk som vi skulle be av fire, men vi takkar der også for Jesu stund. Og Jesu navn er amen. Amen. Så hese parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for okkon. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av å redigere ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube om du leter av Iktus Sjønvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisne å være lagt her, og han kommer eisne å sende av Kjei Kristeligt Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesefer.